un slime que revela secretos ocultos. ¡Wow! Marigigi, buf. Y sí, Marigigi, así como lo oyes, hace unos días compré este slime en el Dollar City. Y obviamente que el día de hoy lo vamos a probar. Este slime es diferente a todos los que he visto, ya que este revela mensajes ocultos. Así que obviamente empezaremos a sacar todo lo que hay, que es el pegante, el borax, lo más importante, el lápiz que revelará los mensajes. Y pues bueno, Marigigi, empezamos a hacer el slime y obviamente vamos a poner el pegante, el borax y empezamos a mezclar. Y así quedó la textura, se siente demasiado raro. Ahora voy a escribir algo y vamos a ver si revela algo. ¡Wow! No lo puedo creer, Marigigi, revela mensajes, mira. ¡Ah! Definitivamente este slime me encantó. ¡Mua!